Jentrant a Ectabane, Tubiute al disè: Fradi Azarie, menimi dret in cjase dal nestri fradi Raguel. Lu menà in cjase di Raguel e lu cjatarin sentât sul puarton dal curtîl. Lu saludarin par prins e lui ur rispuindè: Ancje jo us saludi, fradis, che o sedis i benvignûts. E ju fasè jentrâ in cjase. I disè a la sô femine Edne: Chest fantaçot cetant che al samee a gno fradi Tubie. Edne e volè savê dondre che a jerin e lôr i rispuinderin: O sin fîs di Neftali, depuartâts a Ninive. Alore ur disè: Cognosseiso nestri fradi Tubie? I diserin: Po sigûr che lu cognossìn. Edne e continuà: Cemût staial po? I rispuinderin: Al è vîf e al sta pulît. E Tubiute al zontà: Al è gno pari. A bot Raguel al è jevât in pins, lu cjapà a bracecuel e al tacà a vaî. Po dopo al vierzè la bocje e al disè: Benedet sêstu, frut gno, tu sês fet di un pari che no 'nd è di compagns. Ce brut distin che un om tant just e che al à fat dome ben al sedi deventât vuarp. Si butà al cuel di so fradi Tubiute e al vaì. Ancje Edne, la sô femine, e vaive dongje di lui, e a vaì ancje lôr fie Sare. Po lui al copà un roc dal trop e ur faserin un acet che mai. Si lavarin, si bagnarin, si comodarin a taule. Alore Tubiute i disè a Rafael: Fradi Azarie, parcè mo no i distu a Raguel di dâmi mê sûr Sare? Raguel al sintì il discors e i disè al zovin: Mangje e bêf e no sta ruvinâti la serade, che nissun al à dirit di cjoli mê fie Sare, dome tu, fradi. Come che nancje jo o pues disponi di dâje a di un altri dal moment che tu tu sês il parint plui prossim. Cumò però, fi gno, o vuei fevelâti a cûr daviert. O ai cirût siet viaçs di cjatâi fûr un om framieç dai nestris fradis, e a son muarts ducj la prime sere, a pene che a metevin pît te cjamare. Pal moment, frut gno, mangje e bêf, che il Signôr us darà il so bon cûr e la sô pâs. Ma Tubiute i ribatè: No vuei sintî a vê indiment ni mangjative ni bevande, fin che no tu âs cjapade une decision viers di me. I rispuindè Raguel: D'acordo, stant che, daûr che dispon la leç di Mosè, ti tocje a te, il cîl al distine che te dedi. Ti consegni duncje tô sûr. Di cumò indenant tu sês so fradi e jê tô sûr. Jê ti ven dade a partî di cumò par simpri. Il Signôr dal cîl us varà a grât usgnot, fi gno, e us darà il so bon cûr e la sô pâs. Raguel al fasè vignî la fie Sare, e cuant che e rivà, i cjapà la man e le consegnà a Tubiute cun chestis peraulis: Tegnile seont la leç e il decret scrit tal libri di Mosè, che ti dà dirit di vêle par femine. Cjolile e menile sane e salve li di to pari. Il Diu dal cîl che us dedi pâs e furtune. Po si voltà viers de mari e i disè di lâ cjoli un sfuei par scrivi. Al metè jù il contrat di matrimoni, là che i deve sô fie par femine a Tubiute, stant al decret de leç di Mosè. Daspò si meterin a mangjâ e a bevi. Raguel al clamà la sô femine Edne e i disè: Sûr, prepare une altre cjamare e menile li. Jê alore e lè a fâ il jet de cjamare come che i veve dit e a compagnà sô fie. E tacà a vaî dapruf di jê. Po, suiantsi lis lagrimis, i disè: Dati coragjo, frute mê, che il Signôr dal cîl al tramudi il to amaron in gjonde. Dati coragjo, frute mê. E jê jessì.